Ḍerret kan. Oui, donc, rwa d-sekna. Ḍerret kan. Xaṭer jeddi ad yaweḍ. Sdiq Ṭaher. Eh ben, il est né le 20 janvier 1913. Il est mort le 26 octobre 1994. Il a le même âge que mon père. Lqasem. D wagi d aẓekka n Ṭaher. D winna. Sa femme et ses enfants ont refusé, يعني, le transfert, malgré, يعني, ses dernières volontés. Donc on a tenu à ce qu'il soit présent. Il explique. Il explique. Il faut dire. Wagi, c'est autre chose. Wagi, c'est une information kan. Il faut dire, il faut être honnête. Le président, à l'époque, Bouteflika, a tout fait pour le transfert de corps se fasse. Son épouse et ses enfants n'ont pas voulu. Dommage. Il a fait intervenir. On est même parti en justice. Malheureusement. Malgré ses dernières volontés, c'est dommage. Oui, et voilà. Et ben voilà Dda Ṭaher. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Amin. Wigad iffɣen-d gar ifassen-ik, nekkni ur ẓriɣ d acu ara nernu deffir-sen. Hdu-yaɣ-d s wid mazal akka di ddunit. Nutni ɛfu-yasen, teɣfreḍ-asen, terreḍ-ten-id fi lǧennet. Amin. Le 26. 2013. 2013. ولكن مشكل بالنسبة للناس avec un retard. تسمى retard 70، 60. يعني سعد الحق. ما تخدم، ما كاين. يعيش باقي moins 49. Donc يعيش 49 سنة. Village Le Lièvre, à Bab El Oued, pas loin des Trois Horloges. Il l'a appelé le terme de la dernière chance. Ouais. Mais haqq-atan ur ẓerren ara aṭas lɣaci. Avec Dda Ṭaher Useddiq, il était le premier responsable du groupe des intellectuels du FLN. Oui. Et ça, c'est Dda Lmulud qui a témoigné à la chaîne 3 que Dda Ṭaher était son responsable politique. Et jusqu'à l'indépendance. C'est un passage au Sénéral, lɣaci. U sin akin, asmi i yemmut Dda Lmulud, nekkni netwennes s Dda Ṭaher Useddiq. Netta d amɣar i d-yegran, yella yid-neɣ, yella ar tama-nneɣ, ayen akk merra i nxuṣṣ, yettak-aɣ-t-id. Ulac tama, ulac taddart, ulac tadukla tadelsant as-d-yessiwlen, ur yettruḥ ara. D acu yeqqar-as, ruḥ d ayt-awi. Ur yessenhar ara, hein. Donc, il était disponible, hein, complètement disponible, pour aller dans la continuité de Dda Lmulud. D yis i netwennes, netwennes Dda Ṭaher Useddiq. Il avait une vue bacane. Ah bah voilà. Abrid, iruḥ-d, ixdem-agi deux conférences, yella daxel-is di le cinéma, abrid daxel-is de la maison de jeunes, de la qui porte son nom. Qui porte son nom. Ouais. Smeḥt-iyi, yeɛni, bac ad d-iniɣ s Leqbayel, lameɛna smeḥt-iyi. Inek, Zayla ḥacakum. Inek, ad tečč d win i s-ihwan. Win yebɣan ad yečč, c'est-à-dire, lḥayawan, iɣersiwen-agi, win yebɣan ad yečč yid-s. A Si Ɛmed. Mi ma d-iḥḍer gma-s nniḍen, ad izdi ikkeḍ. Nekk s Leqbayel akken. Ad nili akk d medden. Neɛdel akken i kem-id-newweḍ gar watmaten, nekk gar Winat, ɣur-wen Tizi Raced. Laymac, yewwi-yaɣ-d yiwen isali, yessewhem-aɣ merra, hein. Il est mort sur les genoux de Zizi Omar. Il a dit que le jeune de Tizi Rached, Ali Laymac, a été achevé. Ikemmel-as tiẓiḍ, yella yehlek. Yella recherché. Yettruḥu meskin si lɣaba ar tayeḍ. Sin akin, ur ẓriɣ ara amek i xedmen kra imeddukal-is, ruḥen ẓran-d yiwen n ṭṭbib yettwassen mliḥ di Tizi Uzzu, docteur Wakli, peut-être. Wakli. Voilà, c'était le seul docteur de la. Alors, yenna-k belli netta i s-ikemmlen. Dda Ṭaher a fait une conférence di Tizi Rached, lliɣ ɣer tama-ines, on donnait ensemble. En France, n'est plus jamais revenu, mais 6 mois après, wamek i nxemmem la conférence, yusa-d. Il a cherché après moi. Ruḥeɣ ẓriɣ-t-id di l'hôtel Khadija, docteur Wakli, et cetera. Écoutez l'information, là, moi je la tiens de Ṭaher Useddiq, de Ṭaher Useddiq, d'un historien. Il a certainement interrogé ça, il y a rien, et cetera. Bon, netta ihedder kan s trumit, fagi, awen-tt-id-awiɣ s trumit, hein. Yenna-k non, yenna-k, bon, moi, m'a appelé, j'ai été, je l'ai vu, je l'ai même pas touché, hein, je l'ai même pas touché, je l'ai vu, il était presque mourant, et cetera. Au fur et à mesure, Nerza-d ar ɣur-wen ass-a, acḥal aya ncedha-ken, yes-wen tettneffic tira, ternum-as-d iɣallen, amedyaz taluft tura, d kenwi i t-yettɛawanen, afus di gma-s i yebɣa, i wakken ad as-sseffɣen tagmat d amedyaz izwa, ɣer weɛdaw ffɣen d yiwen, Mass Tamsiwt, Massa, azul wanṣuf yes-wen. S isem n tdukla tadelsant Taflest, ad d-nini merḥba yes-wen. Tanemmirt-nwen imi tqeblem lɛerḍa-agi. Tagi d tajmilt i nexdem i Ṭaher Useddiq, ilmend n tfaska-agi tis snat n tmedyazt. Ihi, ur ttɛeṭṭileɣ ara fell-awen, ssiwleɣ i Massa Sdiri Fahima, d tiglan ɣef uqerruy n tdukla-agi atan, i wakken ad d-tini awal-is. Tanemmirt. Azul fell-awen, merḥba yes-wen, anṣuf yes-wen deg wass-a yifen akk ussan. Am yal tikkelt, nettemlili yid-wen. Ass-agi aql-aɣ di tfaska tis snat i d-yellan d tajmilt i Ṭaher Useddiq, ad t-yerḥem Rebbi. Mmi-s n Micli, mmi-s n Besqif n Ṭṭmana, argaz ameqqran. Tella-d ilmend n usmekti n Ḥmed Leḥlu akked Zeddi Ɛmer, ad ten-yerḥem Rebbi, i ɣ-yeǧǧan aseggas-agi. Inebgawen n lḥerma, yella Dda Ṭaleb Ṭaher akked Ḥsen Maric. Iman-nni anṣuf yes-wen s leqder d ameqqran i d-tusam ad tilim gar-aneɣ. Ad wen-d-ssutreɣ dqiqa n tsusmi ɣef ṛṛuḥ n Ḥmed Leḥlu, d ṛṛuḥ n Jeddi Ɛmer, d baba, ad t-yerḥem Ṛebbi, ass-agi yewweḍ ccher ɣef lmut-is, d wagad akk yeɣlin, i wakken ad tidir tmaziɣt. Tanemmirt-nwen. Tanemmirt-nwen. Ad ssiwleɣ i Ṭaleb Ṭaher akked Ḥsen Maric, akken d-berrḥen s sulya tunṣibt n tedwilt-agi tis snat, tamedyazt timezdit. Azul fell-awen, ɛeslama-nwen. Tanemmirt imi d-terram i teɣri, u tanemmirt-iw d tameqqrant i iɛeggalen n tiddukla Taflist akked weltma-tneɣ Fahima ɣef leɛraḍa-nsen, ɣef leqder i d aɣ-gan, u ɣef umkan i ɣ-d-heggan di tfaska-agi. Tanemmirt d tameqqrant, d ayen aɣ-igen afud akken ad nkemmel deg ubrid-agi i d-nufa yenǧer, nekkni ad nkemmel kan ɣer zdat. Tanemmirt-nwen. Dda Ṭaher. Tanemmirt-ik a Ɛisa. Ad wen-d-iniɣ azul fell-awen irkelli. Ad s-iniɣ i yigad-agi, l'association-agi, f uqerruy-is Fahima, ad s-iniɣ tanemmirt-im, tajmilt tameqqrant i kunwi daɣen, i d-yerran i teɣri n wid i d-yusan irkelli, ad wen-iniɣ lɛeslama-nwen, azul fell-awen. Ad s-iniɣ i wigad-agi d-yeggan akka tafaska-agi tis snat, ilmend n tejmilt i s-yuɣalen i Si Ṭaher Useddiq, fell-as yeɛfu Rebbi. Ad s-nini i l'association-agi, tanemmirt-nwen, tajmilt-nwen d tameqqrant, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt. Tanemmirt i kunwi, d nutni d imezwura akk i yezwaren ar ubrid-agi. S wakkagi ihi, ad d-nberreḥ s tulya tunṣibt n tfaska tamedyazt timezdit. Tanemmirt-nwen, tanemmirt Mass Ḥsen Mabic, tanemmirt Mass Ṭaleb Ṭaher. Ad wen-d-nini kan ad ɣ-tessurfem ɣef leɛḍil-agi i yellan ihi atan, xas nexdem akka ciṭuḥ ɣer uṭṭan, ad ɣ-tessurfem fell-as. Ihi, ad nɛeddi ar wahil-nneɣ i yellan ass-agi-nni. Tella tagi d akural, d tadukli Azemmur Meryem. Imi ara nini azul fell-awen, s lferḥ d ameqqran i tellam akkagi dagi yid-neɣ. Azul fell-awen, ad as-d-yessiwel i Massa-agi ma yella kra ara d-yini uqbel ad bdun la chorale-agi-nsen. Ɛeslama-m a Massa. Afus i gma-tneɣ. Ad k-ibarek Rebbi, lxir fell-awen, ɛeslama-nwen akk ar dagi. Ad sen-iniɣ tanemmirt i l'association-agi i ɣ-d-ifkan tiɛawed n wass-agi-nni, i wakken ad d-nbedd tiḥdayin-agi neɣ ayen ssnen. Nekkni, tagi la chorale tadukli-agi, la chorale leɛmer akk xedment ara, yeɛni, ur tent ara xedment akkagi-nni les chansons, nekkni xedmeɣ-tt-id, sbeggneɣ-tt-id asmi newwi arraz amezwaru n taddart, le concours Ɛisat Rabaḥ i ixedmen taddart tamezwarut n tezdeg. Donc, nekkni. Yisem sagi, nerza-d ɣur-wen i wakk s isefra i yerga Mass Muḥend Umusa Mḥaga, i wakken di tazwara ad d-yerr tajmilt i taddart-nneɣ. Taddart n Uzemmur Meryem i yewwin arraz amezwaru n tezdeg deg temzizzelt n Ɛisat Rabaḥ, aseggas 2010. Am asefru wis sin, iɛreḍ deg-s ccwal d tlufa n La Baleine Bleue. Atnin isefra ɣur-wen. Asefru. Asefru xedmeɣ yiwen wass, heggaɣ-as lsas, ass-agi as-teslem. Yeɣra-d, yeɣra-d uḥbib sliɣ-as, ittɛuzzu-ɣ aṭas, yettarra-yi-d asirem. Tezdeg, tezdeg ur tesɛi tilas, ad nruḥ fell-as kul taddart ad tt-nekcem. Tezdeg ur tesɛi tilas, ad nruḥ fell-as kul taddart ad tt-nekcem. Ikker umedyaz yenna-yas, taddart i yezdigen aṭas, f lɣaci-s s irden sellem. Qedcen yergazen d tullas, kul wa s lḥirfa-s, kul wa anida iwulem. Tewwim arraz s lqima-s i tɛebbem fell-as, win ixedmen ad yessirem. Mkul seggas ad tzid ccbaḥa-s, ncallah. Mkul seggas ad tzid ccbaḥa-s, ncallah. d-yessawem. I wussan nebɣa teɣzi, a wi rnan tehri wuḍan. Lukan, lukan tettuɣal temẓi, ad as-nlac i txeddam. Lukan tettuɣal temẓi, ad as-nlac i txeddam. Nuɣal ɣer wahil-nneɣ. Nuɣal ciṭuḥ ɣer chant traditionnel. Ad nessawel i groupe-agi, Tiɣri n Laṣel. Afus. Ɣef uxxam-is yettṛebbi tirni n zzina i zzwaǧ-is, i tferkiwin yettexti, i yekrez izreɛ lmend-is. Bu tismin yezga s deffir, yenwa-as ihudd lsas-is. Aḥeddad ixdem lsas, aḥeddad ixdem lsas, tayri s tettnewwar. Lbenna mebla tilas, ur yesɛi acimi iḥebber, yekseb ssɛaya d tissas, tirrugza n leqder. Amesbaṭli bu txidas, yebɣa ad t-yewwet s leɣder. A tuzyint a tin ɛzizen, d acu i tgiḍ d imekli? Ma teḥwaǧeḍ kra n umɛiwen, siwel, aql-iyi dagi. Lkanun i iṣeggem i usmendeg d nekkini. Lhi d wayen nniḍen, ur ttaggad, ur yettciḍi. Yeɛziz ay aɣilas, yeɛziz ay aɣilas, lehdur-ik tekksen ɣef wul. I keččini, i keččini a bu terni, amek i k-id-iṣaḥ kra din? Deg wacu i yi-tifeḍ? Kesbeɣ tiɣezza tiɣaltin, kesbeɣ tiɣezza tiɣaltin, adrar timdinin, rnu abrid d afeggaḍ. Zgiɣ-ak amrar yezzin s tezgart d yedmim, lɛecc-ik, lɛecc-ik ad t-id-ččeɣ. Lbaṭel mi yessexlef, lbaṭel mi yessexlef, yebda-d aḥnunef ɣer uḥeddad ur nuklal. Kksen-as leɛḍur ameɣbun meskin. Yewwi-d abrid ur t-yessin. S axxam-is i d-iɛedda. Akk deg-i yettwali. Xedmen lbaṭel am winna. Xedmen lbaṭel am winna. Ur ṛwin ara. Glan ula s sɛid. Lelwaḥ, amakṛaḍ ur d am-yezmir. Win i m-d-yennan, win i m-d-yennan, in-as ṣṣeḥ. ur t-nettaǧǧa ara ad iḥir. Tezzi-d temɣart, tezzi-d temɣart, tennecraḥ di leɛbad la tettxebbir. Tuzzel yakk taddart s lferḥ. Tuzzel yakk taddart s lferḥ, gar-am temɣart ur nezdir. Semmeḥ-as, yufa ur d-inṭiq yiwen. Yeɛreḍ ul-is iḥellel ad yessidir lemḥayen. Yugi, yeggumma ad yeqbel, sserwan-as asawen. Tameṭṭut d Meṣṣifa, s tmuɣli i tettṣeyyid. S rrxa i teqbel tenza, leḥram d tuffɣa n ubrid. Tbeddel-it mebla ssebba, iḥseb-itt d aggur n lɛid. Tettu yid-s ay tesɛedda, sya ad lbus ajdid. Bnadem ad teqqes tayri, ad yeɛreḍ yal taɣawsa. Times-is ur txetti, xas iɛedda tilisa. Ur yettamen ur d-yecqi, ul-is yeččur d nneksa. Ma yezmer yewweḍ lebɣi, ɣur-s d lḥeqq i yerṣa. Tanemmirt-nwen. Ad nsiwel i Ccix Ḥasan Yusef Waliki, ad d-iɛeddi dagi, wagi ad d-iɣran Yidir Ḥmed Ǧaɛdun, i tira tmedyazt-agi d nekkini. Enfin, ayagi d-nexdem d tidmi tamenzut i xedmeɣ akked Fahima Sediri. Ssarameɣ mazal kra n wanda anda ixuṣ ad ɣ-tessurfem, mais tant que nesɛa afud, nesɛa lebɣi, nessaram ad nexdem kter n wakka. Ad wen-d-nini tanemmirt i wid akk i d-yellan d lḥaḍrin dagini. Nekkni nexdem ayen iwumi nezmer, u tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, ad kemmleɣ kan ɣef wawal n Ccix Ḥmed. Donc, tanemmirt i yigad iqedcen ɣef ccɣel-agi, ixuṣ mliḥ, mliḥ, nebɣa ad nwali un peu partout akk lecɣal i ɣ-yecban wigi. Imi tamedyazt d lsas, di tmedyazt i d-yekka kullec. Donc, nekkni ad d-hedreɣ ciṭuḥ par rapport aux comédiens. On a essayé de faire un travail théâtral, mais adapté par rapport à la salle, c'est tout. Autrement, dans le théâtre, on a besoin des coulisses, on a besoin des accessoires et tout ça. Donc, on a adapté le travail là par rapport au théâtre. Qqaren-ak, comédien, c'est une pâte à modeler. Donc, si vous avez un on a adapté le terrain. Nessaram akka Ccix Ḥmed, nessaram yeɛjeb-awen lḥal. Neẓra belli yella lexṣaṣ, mais yecbeḥ Rebbi s les erreurs, nettavancer, donc, tant que les erreurs, donc, c'est positif, en fait. Histoire de détendre un petit peu l'atmosphère, ça, c'est un petit peu là, sama s gma-tneɣ Ḥamid Bilak daɣen. Afus i Ḥamid. Yella gma-tneɣ Ḥelwan daɣen, ttwassen aṭas. Yuba, yiwen n yedlis, ma d-nini, 3 dollars, 4 dollars, deg wasmi d-yeffeɣ. U d yiwen uneɣmas aussi, d aselmad, iqeddec, isemma-yas i tektabt-agi-ines, Tarewla ar tmurt Imaziɣen, ar wakal Imaziɣen. Wagi, ssarameɣ-awen ad tsemmet kan timlilit-agi s tajmilt i xedmen Dda Ṭaher Uṣeddiq, fell-as yeɛfu Rebbi. Bedren di lxir daɣen imedyazen, ama d Ɛmer, ama d Ḥmed Leḥlu. Ma d wid inebgawen n lḥerma, d Ḥsen Maric akked Ṭaleb Ṭaher. Voilà. Donc, on a tout dit. Akken qqaren awal, ma wezzil yefra, ma ɣezzif ad d-yegra. Ihi, srid ad nɛeddi ar usqerdec, ad nɛeddi ar isaragen-agi. Nekkini ssneɣ une formule, qqaren-ak le droit d'aînesse. Ad d-yerra kul ass. Akkagi, donc, ad fkeɣ awal umezwaru i gma-tneɣ Ḥasan Ḥelwan. D yiwen n uselmad i ixedmen aṭas, d yiwen, yeɛni, amek ara d-nini, deg wallaɣ n yigduden neɣ les mass média, d yiwen i ixedmen aṭas n tedwilin, d yiwen i ɣ-isḥemmlen tamedyazt. Cfiɣ kan akkagi, di leǧwayeh-nni 2000, 2001, 2003, asmi ixeddem tasgilt-nni-ines, Urkan, aṭas, aṭas, vraiment, yal tikkelt ma xeṣṣen deg tegnit, neqqar-as yeɛṭik ṣṣeḥḥa, aṭas i tleqqmeḍ axemmem-nneɣ. Donc, as-fkeɣ awal i netta, ad yezwir, ikemmel-as-agi lxir. Tanemmirt a Malik, tanemmirt, tanemmirt i wigad akk yellan deg taddart-agi. Yenna-k le droit d'aînesse, win i ten-yugaren di ccib yezwar-iten. D acu ass-agi yella wayen yezwaren ayagi, imi Mass Ḥamid Bilak, aɛeggal aqdim n Useqqamu Unnig n Timmuzɣa, iqeddcen deg unnar-agi dɣa, ladɣa tigemmi n tmaziɣt s umata. Ass-agi yesɛa ccɣel aṭas, rǧan-t di Lezzayer. Yezziwer-it lḥal, ɣas ma yella mačči d annect-nni kan, xaṭi ula d netta, neqqar tura temɣer-agi, tella temɣer ɣef temɣer, illa aneggaru, xersum win k-yugaren di leḥnak. Illa win k-yugaren. Awal ɣur-k a Ḥamid. Azul fell-awen. Merḥba yes-wen, merḥba yes-neɣ. Nessaram akkagi, am zik neqqaren, ayen ẓiden, dessert, dessert généralement ẓiden. Ad t-neǧǧ akkagi, d l'ordure. Ad t-neǧǧ d dessert lḥasan. S lferḥ d ameqqran, s lferḥ d ameqqran, yal tikkelt, nekkini ḥemmleɣ ma yili tidukliwin tidelsanin ay d-yessiwlen i wakken ad ḥeḍreɣ, ad qedceɣ, ad ttekkiɣ ciṭṭaḥ di leqdic-agi yid-sent, deg unnar i d-yeɛnan, annar n tgemmi, d yidles, tutlayt, idles d umezruy imaziɣen. Ttaɛraḍeɣ akkagi i wakken ad d-iliɣ, i wakken ahat ad nbadal, nni, xas ad ttiliɣ ara deg uskasi di les débats, maca généralement ḥemmleɣ mi ara yili uskasi, mi ara yili les débats, mačči d ayen kan ara d-nini nekni, enfin aussi d ayen ara ɣ-d-tefkem, ara ɣ-d-ternum kunwi. Donc, ass-agi, imi d tajmilt yuɣalen i Ḥmed Leḥlu, i Ccix Ɛmer, Jeddi Ɛmer, akked Ṭaher Uṣeddiq, ad s-iniɣ tanemmirt i Fahima, tdukla. Imi akka tessemlal udmawen n tmusni, udmawen n wawal, n tɣerma n wawal. Nekkini, ad yiwar axaṭer nesla-d tura i Mass Ḥmed Leḥlu. Nesla-d i tmedyazt taẓidant, tamedyazt s lmeɛna-nnes. Ad yiwar akken ad ṭṭfeɣ tagi, asawaḍ-agi, ad waliɣ zdat-i une brochette akken qqaren n at wawal, imedyazen imeqqranen. Maca akka, ad neɛreḍ ad d-nini kra n wawalen, neɣ tsemḥem kan ma yella kra n wayeg necceḍ, ad neɛreḍ ur nettɛeṭṭil ara, axaṭer akkagi, ilaq, nekkini s timmad-iw ilaq ad uɣaleɣ ɣer Lezzayer, sɛiɣ ciṭṭaḥ n ccɣel. Ad ɛerḍeɣ ad xedmeɣ ciṭṭaḥ icidi gar wigad-agi umi tuɣal tejmilt, akked wayen ara d-iniɣ, ama deg unnar-agi n tmedyazt, ama deg unnar umezruy. Di tazwara ad d-iniɣ, ahat imi ass n wass-agi aql-aɣ nhedder s tutlayt-nneɣ, s tutlayt tamaziɣt, nhedder deg yidles-nneɣ, nhedder ɣef umezruy-nneɣ, ɣef tmeslayt-nneɣ, axaṭer ahat yella, tellam kunwi. Préside aux cérémonies règle les différends. Lamin fait exécuter les décisions d'ordre général, les Ṭemman les décisions d'ordre particulier, les jeunes gens font la guerre, les femmes des enfants pour assurer la défense de la cité dans l'avenir, les vieillards veillent à prendre des décisions sages et profitables. Umbeɛd, il y a un point d'interrogation, et le poète ? Et où est-il ? Mais le poète orchestre tout cela. Mais le poète, c'est le chef d'orchestre de toute cette société. Dagi, wakken ad d-ibeggen amkan i yesɛa umedyaz, ladɣa, akken nniɣ, di di tmetti tansayt, la société traditionnelle. Imi Dda Lmulud yettwali d akken la poésie, c'est un peu le reflet de la société. Elle projette les structures sociales, temmal iberdan ɣer zdat. Bien sûr aussi, elle épouse l'événement, tetteddu akken tetteddu tmetti, ayen yeḍran di tmetti tettawi-t-id. Degmi tikwal neqqar-as, si on arrive à trouver le rapport poésie-société, ma yella nufa-d le rapport-nni yellan gar tmedyazt akked la société, on peut remonter à l'histoire du groupe. Nezmer ad nessali di tmuɣli-nneɣ, di tmussni-nneɣ, ad nẓer amek i tedda tmetti. Fkiɣ-d amedya Si Muḥend Umḥend, Yusef U Qasi, d Ccix Muḥend Ulḥusin. Mi ara truḥeḍ ad teɣreḍ tamedyazt n Si Muḥend Umḥend, ad teẓreḍ amek tella tmetti-nneɣ di lqern wis 19. Ma truḥeḍ ɣer tmedyazt n Yusef U Qasi, ad teẓreḍ amek tedda tmetti-nneɣ di lqern wis 17. Donc, effectivement, ma yella nessaweḍ i wakken ad nefhem tamedyazt akken iwata, ad nẓer, nezmer ad nessali, xas ulac idlisen yuran, maca nezmer ad nessali akken deg wakud, di lweqt, i wakken ad nẓer amek i tedda tmetti-nneɣ, ladɣa wid-nni d tmetti. Ar aseggas-agi, Ama, c'est vrai, aql-aɣ tura dans une forme de mondialisation, aql-aɣ avec les médias, les nouvelles technologies, et cetera. Maca amkan n umedyaz, ass-a, azekka mazal, ass-a, azekka, qqaren ass-a, azekka yella, yella. Tura nuɣal ɣer s amezruy, ayɣer? Axaṭer tajmilt tuɣal aussi i Ṭaher Useddiq. Ṭaher Useddiq, akken qqaren, ça tombe à pic. Le fait que tajmilt ad s-tuɣal, la période romaine, qqareɣ toujours tura ilaq ara d-nini la période romaine, lfitra rumaniya, i mazal qqaren deg uɣerbaz. Ilaq ara d-neqqar lfitra rumaniya, xas di lakul, deg udlis-nni n umezruy, ad tafem yura-d lḥaḍara rumaniya, mi kunwi deg uqerray-nwen, xerṣum rret ad teqqarem, ad terrem ad tekcem daxel uqerray-nwen, lḥaḍara amaziɣ rumaniya. Axaṭer ttekkan Imaziɣen deg usnerni n tmetti, deg usnerni n tɣerma, n umaḍal n tallit-nni, parce que les apports i d-tewwi si propre civilisation, haute culture. Smeḥt-iyi ma ṭṭfeɣ fell-awen, tanemmirt-nwen, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Tanemmirt tameqqrant i gma-tneɣ Ḥamid Bilak, i d-yefkan asarag s wudem-is igerrzen, s wudem-is icebḥen. Yesmekti-aɣ-d irgazen i nesɛa, ama d Si Muḥend Umḥend, ama d Yusef Uqasi, ama d Dda Lmulud. Yehder-d daɣen ɣef timanit, ilaq ad nella d Imaziɣen, ilaq ad nefreḥ s wayen nella. Tira umezruy daɣen yesḥerṣ-d, ilaq amezruy ma ad taruḍ di tama-inek, nnig-sen i yettuɣalen d amezruy ameqqran. Ilaq il faut décomplexer les choses, axaṭer tura di tama-agi ma yili yiwen d bab n tmusni, ilaq ara ad yesɛu tiḥila di ccɣel-agi-nni. Amezruy ameqqran nezmer ad t-naru, ma yella ad nejmel ukli amezruy n yal tama. Xas llan wid yettarun akkagi ur sɛin ara la qualité d'historien. Ça peut être un fond documentaire aussi, imazrayen, i wakken ad qedcen fell-as. Ad nuɣal ihi ar Mass Nwal. Nuɣal akk ɣer-nni. Nuɣal akk lserti tamcumt. Axaṭer Mass Nwal, ma d tamkarḍit, d yiwen yeɛni i yesɛan la capacité. Ḥamid yezga yettawi-d yiwet n teqsiṭ akkenni, yal tikkelt ideg ara nemmeslay, yal tikkelt ideg ara neddukel. Iqqar-ak yiwet n teqcict akkenni, ass-nni teẓram amek ɣur-neɣ di tmurt n Leqbayel, asmi ara tessnem ṣṣeɛben. Ad truḥ teqcict, ad teqqim gar wigad i d-yusan, ad sen-d-tawi lqahwa, ad sen-temmeslay ciṭuḥ, ad twali ma tessen ad tehder. Teqqim teqcict, wwḍen-d inexḍaben, teqqim teqcict gar-asen, tewwi-d lqahwa, walan-tt. As-teqqar yemma-s, ahat tura ilaq ad tini awalen. Taqcict ad tettmuqul yemma-s. Yettbakka ciṭuḥ yiles-is. Tettɛawad-as yemma-s, ahat tura kemmini nṭeq. Tenna-as, a yemma, ad d-iniɣ, ad d-iniɣ. Timlilit n wass-agi tazwara, am akken d-izwar deg wawal, ad nsemmer s kra n widak iqeddcen deg unnar-agi, ladɣa tidukliwin yettazzalen, neẓra amek ttazzalent i wakken ad d-awint s wacu ara xedment, s wacu ara sbeddent cwiṭ n leqdic am wagi. Tidukliwin i d-yettaken i nekkni tagnit i wakken ad neḥḍer, i wakken ad nehder. Iqqar Ǧamal, iqqar adrar yedder, adrar ihedder. Ula d nekkni waqila tikwal nḥedder, tikwal nhedder. Nettɣimi gar-awen, amek? Ḥamid iḥar, ad as-nini tanemmirt i wayen i tewwiḍ. Rebbi ad isahel, ssalfat lxir. Sif ad d-iniɣ, ad d-tinim, wala ad d-nini kan akka nekkni kan si tama-agi. Ihi, tanemmirt i tiddukla Taflest. Tanemmirt i yimḍebbren n tzeqqa-agi. Tignatin am tigi la tent-nettḥuǧi, la nettnadi fell-asent, la d-aɣ-semlilayent akkaki. I wakken yal yiwen ad d-yawi ayen yellan ɣur-s, ad t-imel i wiyaḍ, yal yiwen ad d-yeddem ayen ixuṣṣen, yal yiwen ad d-yefk i wiyaḍ ayen i ten-ixuṣṣen. Timlilit n wass-agi, tajmilt i Ṭaher Uṣeddiq, ad fell-as yeɛfu Rebbi. Nebder-d Ḥmed Leḥlu, ad fell-as yeɛfu Rebbi ula d netta, Ɛmer. Wigi akk, ccfaya-agi-nneɣ akked tatut-agi, ilaq ad neg tilisa i tatut, ilaq ad nesseǧhed ccfaya-nneɣ i wakken ad ten-id-nettawi dima deg wawal, axaṭer ayen i d-ǧǧan nitni, ɣas di lecɣalat-agi yerzan tasekla, neɣ yerzan amezruy, ɣas amezruy-agi yella wayen i ten-iɛeddan, ɣas llan ineḍruyen ur asen-ḥdiren ara, maca sɛan taɣuri-nsen, sɛan tamuɣli-nsen. Ṭaher Uṣeddiq yura, nufa tamuɣli-s, nufa taɣuri-ines deg umezruy, ama d amezruy, ad nini, d amezruy aqbur, neɣ d amezruy atrar. Timuɣliwin-agi-nsen i fell-a nettnadi, am nitni am yimedyazen nniḍen, axaṭer kra n win ara inadin ɣef umezruy n tmurt-is, ad yaf kra deg wawal i d-yenna umedyaz, ad yaf kra deg wawal i d-yenna uneggal, neɣ am wakken i la t-nettaf, amedya, Ɛumer Ulaɛmara i yuran Tullianum, taggara n Yugurten. D tidet, Yugurten mačči aṭas i yellan fell-as n tira, maca ma tella nekkni akka kan isdawanen-nneɣ la ttarun amezruy, la ttaddamen ineḍruyen-agi i umezruy, i wakken ad ten-ssenṭḍen ɣer tsekla, xaṭer tasekla-nneɣ nekkni tura, imir-a tella s tagi-nneɣ, tedda, tgerrez, twenneɛ, d acu kan, akka, ccɣel yeggra-d ɣur-neɣ tura nekkni, xaṭer tutlayt tella, tezmer akk i lecɣalat-agi. Bɣiɣ ad d-iniɣ, ad wen-d-awiɣ akka s tewzel kan awal ɣef tasekla, amezruy akked tɣerma. Taɣerma d umezruy, am wakken i d-nnan akka kan imeddukal. Aseggas n Fransa, wwin-t ɣer lḥebs, ṭṭfen-t axaṭer d afidayi, Ṭaher Uṣeddiq, fell-as yeɛfu Rebbi. Asefru isem-is Tadwest n tmaziɣt, yura-t di 1953. 1953 i t-yura. Yeffeɣ-d, ssufɣen-t-id di tidmi tamirant n tiddukla tadelsant Asirem di Wehran, deg wuṭṭun wis sin meɣres 1990. I t-id-ssufɣen, i t-id-ssiẓergen, ma d netta yura-t di 1953. Tagi d tukkist. Yella wayen yellan qbel, yella wayen i d-iruḥen mbeɛd. Ass-a qqaren Dda Ɛebdella, en 1953. A nnger n lumma yettun, tameslayt-is tettwakkes. A nnger n lumma iɣerqen di leǧhel tewwet s leɣmes. A nnger n lumma icaxen si lketṛa n ddin teṭṭes. A Nger lumma iferqen, yal taddart teɛzel weḥd-s. Nger lumma ixelḍen s uberrani s tɣellist. Tanemmirt. Awer nenger, ad nidir i lebda. Alors, nous avons la photo de couverture, d adrar, réellement d adrar. Donc, yiwen udɣaɣ, atan deg uswel, la tessnem aswel, di Ǧerǧer. Donc, juste deffir Tleṭṭaṭ, entre Tleṭṭaṭ yakk d Lalla Xdiǧa. Lukan ad tḥekkrem akka, ur nɣeḍ allen-iw kra n ddqayeq kan, d udem n Maɛṭub ara twalim dagi. Asmi t-walaɣ ass amezwaru, voilà, j'ai cru que c'était une photo de Maɛṭub. Bon, à certains moments, surtout au crépuscule, au petit matin, on dirait le visage de Maɛṭub, on dirait la photo de Maɛṭub. La photo-nni le matin, n wasmi i yemmut. Bon, la photo-agi, nekk i tt-id-yeṭṭfen, hein. Nekk i tt-id-yeṭṭfen le soir. Mais au petit matin, c'est encore mieux. Ɛla ḥsab l'exposition du soleil, ainsi de suite. À certains moments, on dirait vraiment Maɛṭub. Et donc, je raconte ici, comme si, alors, bac kan ad nemsefham, awalen-agi kkseɣ-ten-id seg uḍris i uriɣ asmi ddukleɣ nekk d Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, plutôt, wwiɣ-t-id di tkeṛṛust-iw ass amezwaru si Bgayet. Donc, nniɣ-as, semmeḥ-iyi a Dda Ɛebderreḥman, nniɣ-as takeṛṛust-iw, j'ai pas quelque chose d'extraordinaire. C'était une petite Clio. Yenna-k a weddi, yenna-k Clio-yagi ma tessneḍ d acu lmeɛna-s? Nniɣ-as wellah ma ssneɣ. Yenna-k Clio d yiwet si yessi-s n waggur. Donc les muses, filles de la lune, et Clio, c'est la déesse de l'histoire. Voilà. Daɣen i tettubder-d dagi yiwet si yessi-s nniḍen n waggur, isem-is Mnémosyne. Mnémosyne, c'est la déesse de la mémoire. Yettwabder-d Zeus. Zeus-agi d ubdir, d isem aqdim n ubdir, n Jupiter. Donc, nnan-ak Zeus-agi yettaɛraḍ imedyazen, imeslab-agi, i fell-as d-iḥekku zgelli Mass Ḥelwan, asmi ara mmten imedyazen, ad ten-yeɛreḍ akk ɣer ṭṭabla-s ad ččen yid-s. Voilà, qqaren-ak les poètes vont manger à la table de Zeus. Et Cronos, Cronos, netta i d-yefkan chronomètre et tout, c'était le dieu du temps. Et donc, je vais vous lire ce petit extrait. Adrar ihedder, adrar yedder. Comme si la roche avait gravé pour ceux qui savent voir de belles histoires. Clio, quand tu nous tiens. À ce propos, à Aswel, il y a un roc qui, vers le crépuscule et surtout au petit matin, ressemble étrangement à Lounès Matoub. Une ressemblance frappante une fois que le berger vous a expliqué comment regarder. Car tout est dans le regard. Le long du chemin, le fils de l'instituteur, Dda Ɛebderreḥman Bugermuḥ, c'est un enfant d'instituteur, c'est Cheikh Léopold. Le long du chemin, le fils de l'instituteur épela chaque nom de la maigre flore et de la famélique faune que les incendies ont épargnés, dans les deux langues, s teqbaylit s tṛumit, pour que Clio cède la place à Mnémosyne. Mais dommage, il n'est pas donné à tous d'être érudits, et nos mémoires à nous sont tellement encombrées de broutilles que nous oublions l'essentiel. Les poètes empêchés, les chantres assassinés, les troubadours bâillonnés, en plus de la table de Zeus, il y a Cronos qui offre des effigies taillées dans la roche bleutée. Alors, adrar, s kra n win d as-yerran tajmilt, s kra n win yesmeɣren di ccan-is, s kra n win yettnernan taqbaylit, nekki umneɣ belli ad as-nenǧer asebdad. Yiwwas, yiwwas ad naf asebdad deg udrar yettemcabi-as i Mass Ḥelwan. Ma ikemmel akka, ma ikemmel akka. Ma ikemmel akka. Enfin, voilà, j'y crois. Parce que ufiɣ yiwen n uẓru nniḍen yettemcabi-as i tmagdalt. C'est de l'incroyable. Bon, tella une petite, c'est pas une maladie. Fadlis. Had saɛa, yiwet i lhan. Bien sûr. Ya gar-aneɣ, ya gar-aneɣ. Voilà, ouais. Voilà, akka, ouais. Équilibré. Arraw-iw, ur ččiɣ ara, ur ččiɣ ara. Inna-k lameɛna, axir yettɣezzif lǧennet. Akked yirgazen. Inna-k ferḥen ur d-ḥliɣ. Inna-k ddunit ur sɛeddaɣ ara mi aql-i di lǧennet. Yettnaṣif n lǧennet i lliɣ. Ḥemden-aɣ. Nekk d xuya-s uẓidan. Amek i semman uẓidan? Ur leḥlu. Ḥemden-aɣ ur yemmut ara. Acu yeǧǧa-yaneɣ-d awal cfut fell-as. A wen-t-id-iniɣ. A wen-t-id-iniɣ. A wen-iqqar ur yessut ara. Inna-k ccetru merra tiwala-wen. Lliɣ am akken yella Si Muḥ. Inna-k lliɣ am akken yella Si Muḥ. Inna-k nekkini lɛabeɣ rrul-inu n Si Muḥ. Inna-k ḥemmleɣ. Dɣa yiwwas imuger-d yiwen akken-nni am akken yeqqar tettemcabiḍ ar uleḥlu. Nniɣ-as ih. Dɣa ruḥeɣ qellbeɣ, ufiɣ tamurt-is, macallah, giɣ i lɛali. Wa ferḥeɣ. Iɛawed nnan-iyi, i netta, ad qellbeɣ laṣel-is. Qellbeɣ lexwal, ufiɣ macallah. Ɛawdeɣ muqleɣ netta, d lkif, d lɛin n waman. I iḥemmel Ǧerǧer, nettɣama dinna. Ufiɣ-t d argaz akkin wakka. Nniɣ-as cuban-iyi ar uleḥlu, steqsaɣ nudaɣ fell-as. Ufiɣ-t d mmi-s n laṣel, ula d nekk ad leɛbeɣ di lǧerra-s, d Si Muḥend. Yesla-yas Ḥmed Uleḥlu, Leḥlu, yesla-yas i Bururu. D acu s-yenna zdat-i? Yenna-yas a Bururu, Bururu-nni. Acu s-yenna Ḥmed, cfiɣ-am ass-a. D aḥbib-iw ɣef idis-iw. Yenna-yas a Bururu, ad k-iḥerz Ṛebbi, d tin iḥerz-aneɣ i nesɛa, iḥerz imsenden i yesɛa. Ula d nekkni kif. D acu kan, nudaɣ deg imi n lefjer anda akken i d-tettlal tafat. Nudaɣ ɣef yimi n lebḥer i yermel d lmujat. Nudaɣ tamusni n umɣar d usteqsi n llufanat. Anda akken, d acu kan. Tafekka ur tt-ksibeɣ, ɣas nadi ur tettafeḍ. D ticci i k-ttbineɣ, ɣas werǧin i tennaleḍ. Nekk seg-k i d-luleɣ, ɣas luleɣ. Iguǧ wul ɣur-m, xas icudd-it usemmiḍ, ssikdeɣ imi yeggugem, tayri teskuceb ar lḥiḍ, ṭṭlam ikeḥḥel asirem, tafat d aɣerrabu ucriḍ. Tuɣal lecɣal ɣef wul, azzuzuneɣ targit n lḥif. Di ṭṭlam i rriɣ lmul, iɣes yewweḍ-it wadif, lxuf-nni n uwtul, rniɣ imi ɣezzif. Yeffeɣ-d yidim yerɣa, dehneɣ-is tamsalt, sruɣ-d askin talɣa, cureɣ-tt s tajeɣlalt, reqqmeɣ yis-s amesbiɣa, ɛelmeɣ ass-a d tanijjalt. Imi ṣṣur-k d abellay, mi tzerɛeḍ fell-i takka. Tiṭ-iw ad tzehhu s amnay am ufellaḥ di tferka, telwiḍ-iyi d alwan, tezliḍ-iyi s tfurka. Ḥṣan deg-i uqerquc, dduz-iyi s leḥruruc, zzin wuglan d Festival-agi n tmedyazt, ɣef uqerru-is Mass Fahima. Donc, asefru n wass-agi, Mass Ɛebdu, qqar-as lmut, i s-qqareɣ. Yensa, yensa usafu aneggaru, naddam yerẓa-d lecfar-iw. Ɣef dikef, ɣef dikef yers uqerru, ɣer berra sliɣ i usuɣu la d-yessawal s yisem-iw. Yeqqar-as, yeqqar-as ddux deg usḍurur, lxuf yezwar-d allen-iw. Kkreɣ, kkreɣ ṭṭseɣ di lqaɛa, ṭṭelliɣ-d gar lecqayeq, walaɣ-d lexyal ɣer berra, Dagi neṣber neqraq, nedheɣ-d nniɣ-as anwa yenna-k qqaren d lḥeqq. Nniɣ-ak ldi tawwurt, abrid-iw mazal ɣezzif. Nekk deg ur nebɣi lqut wala lbat deg ḍif. Nekk d imceggeɛ si tagut, lexbar i k-d-wwiɣ d aɣilif. Ini-d anwa keččini, ar tura ur k-fhimeɣ ara. Tugiḍ lbat d imensi, meɛna tsemreḍ di berra, ɛennaɣ neɣ ɣur-k s Rebbi, ini-d isem-ik tura. Nekkini isem-iw lmut, nekkini isem-iw lmut, d Rebbi i d-iceggɛen, di lmektub-ik yekfa lqut i d-yeggran d ayla n medden. D lawan ad kkseɣ ṣṣut, d ṛṛuḥ-nni i k-yesbedden. Ttxil-k, ttxil-k, rǧu ur ɛǧil ara, ur ddeggir tawwurt-iw. Ruḥ, ruḥ akin beddel lǧerra, tawiḍ wayeḍ deg umkan-iw. Mazal ur meqqreɣ ara, ur rwiɣ ddunit-iw. Ur cfiɣ ara mliḥ, ugadeɣ ad ɣelḍeɣ. Bon, azul fell-awen, nekk si lǧiha-w daɣen ad s-iniɣ tanemmirt i l'association Taflest i ɣ-d-yeggan tiɣri yal tikkelt, u tanemmirt-nwen, leqdic-agi, tanemmirt i weltma Fahima. Bon, sɛiɣ yiwen usefru kan, d ajdid, presque d ajdid. Exact. Wagi, c'est un hommage akk i wigad ijebbden leqlam, i wigad yettarun, semmaɣ-as Nekk d arebrab. Nniɣ-as nekk d arebrab ineqqen s kra n win yugin talwit, d nekk ara t-ixenqen di tyersa s-d-asɣem tiẓẓit, d nekk ara sen-yesɛerqen ayen ssarmen di ddunit, ad ten-ḥerrem ad d-sewwqen wid iḥerqen si targit. Nekk d arebrab. Nekk i neqqeɣ s twerqet s imencaf d wungifen. Deg-s undiɣ yal ticerket d isekkilen i ten-iṭṭfen, s kra n win yugin tidet ad as-tt-nnḍeɣ am lekfen, win ara meḍleɣ di twerqet leǧyal akk ad t-id-afen. Nekk d arebrab. S yimru daɣen ay zelluɣ wid i n-yettɣunzun tira. Ad t-ssemsadeɣ ad rennuɣ alma iseṭṭel timira, ad neqqeɣ ttaḍsaɣ cennuɣ deg wid iɛecqen lgirra, yiwwas ahat ad ten-kfuɣ talwit ad tṣuḍ timura. Nekk d arebrab. Tikwal neqqeɣ s isefra d arebrab seg imedyazen. Tiyita-s mi d as-yebra d iqenṭaren ay tewzen, yessen s anga tt-yettarra, tettḥaz war tt-id-ttḥazen, d arebrab terra tmara di tmurt yerẓan irgazen. Nekk d arebrab. Nekk d tawerqet d yimru, d aya i sɛiɣ d iḥbiben, mi tendeh lmina usefru, yir ixemmimen ad d-raben, s usekkil kkseɣ aqerru i s kra n tikta iɛaben, nekk d arebrab i uɣurru, d arebrab irebraben. Tanemmirt-nwen. Taflest, leqdic-agi i d-heggan akkagi. Ad as-iniɣ tanemmirt ɣef tinubga ɣ-d-tefkam, aql-aɣ nenna-d ula d nekkni, anɛam, nusa-d ar ɣur-wen. Ɣas leḥḥuɣ ur ẓriɣ sani, leḥḥuɣ s tikli ẓẓayen, leḥḥuɣ ur ẓriɣ sani. Ṣṣura-w am lmeyyet ɣer din ilmeẓyen d tirni, Lewwira, Tizi Bgayet, a tafsut i nettmenni. Nettraǧu-kem a tafsut, nessen-ikem s ijeǧǧigen. Tettakeḍ afud i tmeddurt, menwala yettmenni-kem, ziɣ i d aɣ-d-tewwiḍ d lmewt ad wexlun seg idammen. Acḥal i berriket ay ass, deg izenqan yekker-d lhul. Ffɣen. Ad wen-d-awiɣ asefru isem-is Amadwan, l'abstrait. Dubbzeɣ s tmessikt rɣiɣ. Dubbzeɣ s tmessikt rɣiɣ, rɣiɣ-tt tameɣra n useglef. Ttruɣ ttaruɣ ngiɣ, fkiɣ nnuba i useglef. Tidet ad tt-waliɣ ugiɣ, daxel-iw qqazeɣ ttnadiɣ, ad d-afeɣ ssebba i usuref. Tayri ɣur-k tugar, d asfel tefkiḍ-tt bla ɛcur, tḥemmel-d tḥemmalt n nnger. Ul-ik yečča yessagar, anef ad zzreɣ di leɣrur. Ɣef tfekka-w si taglit, s yiḍ-is ur yettnusu. Iwurj ɣer idammen-is, ma d yegumsa ad yesteɛfu. D kečč kan i d tamsunt-is, din ṭṭlam, din tafat-is, ay ansaf, ay ansaf tira n beṭṭu. tguri, la mafia i tt-iḥekmen. Takerḍa s uẓari, kksen tacurt n imen. Ṣafi iẓali, lqum ikɛya tewwel. Seg wul sinmi, dɛem izzayriyen. D ayes-ddin i twam ccɛeb ur yeddukul. 40 wilaya, txeddem si contrôle. Ṛuǧat acḥal aya, iberdan ikker ddul. Ccɛeb dayen yeɛya, tekker tmes deg wul. Ibɣa ad nɛic cwiya, ad iffeɣ i la misère. Tamurt ad tedder, ad ifak fell-aɣ lḥir. Afriki yekkat, tuɣal i deffir. Amennuɣ nebda-t, ǧrud aɣ-iẓuḥir. Irgazen d lxalat i d-iffɣen ɣef lbaṭel, d aɛdaw i yeṭṭfen lqanun. Di leḥkem iɛeṭṭel, di lehmum i taɣ-tt-iwwin, ur ilaq ara ad nefcel. Bɣan ad aɣ-ḍfun, lebda neqqim ddukel. Si zik ccɛeb yugi-ken, d lufa yexleq-awen, leḥkem deg iɛdawen yiwen. Ur telli lfayda deg-wen, d lhemm i d aḥbib-nwen, nugi tamɛict yid-wen, yiwen i d-iga. Lweḥc fell-i la d-yettrusu. Akint-as muqlent wallen. Ay yuɣal uxxam deg nettnusu. Iretta kan i d aɛdaw-iw. Lexsara n wussan-iw. Kulci yexla. Ǧǧiɣ akk ayen ɣlayen, fell-awen ssaɣen lɣaci. Sruḥeɣ akk ayen ssneɣ, sruḥeɣ akk ayen ssneɣ. Iḍ-is d imellalen, ad sserwaḍ-iyi laxer, ṛwiɣ alay d asawen. Ya. Ur mazal ad nɛic. Ẓẓay. Thank you. أهدي تحية. Zreb cwiya, zreb. Selmun Werdiya. Tagi, asefru-ines tsemma-yas Nnehta n nndama. Deg umḍiq wis sin, d asefru, asentel-ines lmut. Wagi, isem-is Ḥusin Ḥeǧǧam. Deg umḍiq amezwaru, d asefru yesɛan asentel D acu-kem, anda-kem. Wagi isem-is Buɛam Muḥend Arezqi. Voilà, ad sen-iniɣ tanemmirt, tamedyazt. Yewɛer tikwal ad textireḍ gar wagi d wagi d wagi, ad d-iniɣ, yeɛni, le niveau yella. Ad d-iniɣ, yella-d umaynut i tira. C'est quelque chose d'encourageant. Ma teẓriḍ belli xedmen-d asefru, isefra akk i ɣ-d-mudden iḍelli. Même widak-nni i d-yusan ur ttekkin ara, mbeɛd ur d-ruḥen ara. Sɛan tamedyazt, yeɛni, tura teffeɣ i leqwaleb-nni kan, akken yenna gma-nni, et cetera, et cetera. Tura yella ama di la thématique, ama di la forme, i qqaren talɣa, ama tura daɣen llant les métaphores, tella l'image poétique, et cetera. Donc, annect-agi akk nufa-t-id deg isefra-agi, yeɛni d ayen i d-yettaken, akken i qqaren, abeḥri i turet, i wakken ad d-nini tura tamedyazt-nneɣ nezmer ad nzuxx yis, tezmer ad tesɛu amkan-is di tmedyazt n umaḍal merra. Voilà. U tanemmirt. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ad yettwanefk i gma-tneɣ Buɛam Muḥemmed Arezqi. D amezwaru-agi. Donc, dɣa rwaḥ. Iya, iya. D amezwaru. Buɛam Muḥemmed Arezqi. Félicitations. Ad as-t-yefk i gma-tneɣ Mass Ḥelwan. Amezwaru. Ah bah, félicitations. Ah bah oui, anzuf yes-k. Ah, bravo, et encore une fois, toutes mes excuses, ḥerz-ik. Ɛfu, sin yugar, inchallah. Arraz wis sin, nenna-d, yettunefk i gma-tneɣ Ḥeǧǧam Ḥusin, mazal ur d-yewwiḍ ara, donc, ad s-t-tefk weltma-tneɣ Fahima, s leɛqel. Tanemmirt-ik a gma. Nesɛa l'attestation-agi uselmar, neɣ tagana uselmar, ad s-nefk i Ḥsen Maric, ad s-nsiwel i Dda Musa Salem. Salem Menuc. Akka, tanemmirt, teɣzi n tudert, fell-as Ḥsen. Qedcen aṭas, mačči cwiṭ. Ilaq. Tanemmirt. Ya. Lutfi. Ifa. Ya Dda Musa. Tagi d tagana unezzarfu n Yidir Dlali. S wagi kan, newweḍ-d ar taggara n tedwilt tis snat n tfaska n tmedyazt timezdit. Ad wen-nṛeggem ma yekteb Ṛebbi ar qrib i lehna. Tanemmirt tameqqrant i wigi dagi d-yellan yid-neɣ, ama d imedyazen, ama d irgazen-agi imeqqranen i ixedmen les conférences d twaculin-nsen, ama d inebgawen-nneɣ, ama Ɛebdelkrim, Dda Salem, Lutfi Dimdiya, Lezhar, atan tidwi ɣer.